Benedicta sit, Sancta Trinitas, atque in divis unitas, confite vimur ei, quia fecit nobis cum misericordiam suam. Domine, Dominus noster, quam admirabile est nomen tuum in universa terra. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedicta sit, Sancta Trinitas, atque in divisa unitas, confite vimur ei, quia fecit nobis cum misericordiam suam.